Mayapayabak po. Ngitipon tamo kaniting solemnidad ning Pentecoste. Balo tamo ing tutong maralas, magkulang tate tagan miye, antimoing sa salpantayanan tamo. Ing magsalitang alang-alang karingalang siwalang madadakurak. Ing tanggapan laring aliwang tao, paulining makayaliwala kya katamo. Makananutang baywan niti. Para kingkiyakatang sarili, iti masakit gawan. Dapot ing espiritu, arapat na iti para kiyakatamo. Antimo ing depatana para karing alagad kanitang minunang Pentecoste. Malyari tayang papanigobran ing metong abayong Pentecoste, busal tamo. Manalangin taking Ginong Jesus, kaniting Eucharistia, ing itugtugne ing kayang Espiritu Santo, ngeni kay katamo. Ing manimuna king kiyatang kapag masusyan, Ireverendo Padre Mark Alan B. Gahupo.
Lalakad tapo. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Aleluya. Kalimampulo, Espíritu tintanya, karikayang alagad, aleluya. Kalimampulo, Espíritu tintanya, karikayang alagad, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Aleluya. Tintayan natin yung masikan namin at bilang natin, aleluya. Tintayan natin yung masikan namin at bilang natin, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Aleluya. Kalimampulo, Espíritu tintanya, karikayang alagad, aleluya. Kalimampulo, Espíritu tintanya, karikayang alagad, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Aleluya. Tintayan natin yung masikan namin at bilang natin, aleluya. Tintayan natin yung masikan namin at bilang natin, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. Espíritu tintanya, aleluya. King lagyo ning ipang puning anak ng puning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo Kaya kan, timurin. para karing penandit abala mo tigang tamo king Espiritu. Bala mo wari mete tamo king Espiritu. Tutok ng mga di magduda. Mayala ko kapanaligan. Maniga po tamo king pakalulo ning Dios batang maging karapat-dapat magpasusi karing banal na misteryo. Iakas tangan ni miyag na dagnan ing kapanisyan, aminan ko. King Diyos sa mamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina,
King pamiisip, pamangamano ampon pamanyapat kimarok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. O linita, ipanikabuko kang nuan na Mariyang kapilan mang Virhen, karing sablang angel ang pambanal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa may paing tuto, pakaluluwa na katamo at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Madalangin tamo. O Diyos sa ipami, busan mong makasdan kami king api na sikanan ng Espiritu Santo at ipahintulot mong gawa na king bayong pasibayo at imong nipatan na king mamunang komunidad daring talasal pantaya. Busan mong ibayo na ring ugali mi at ing biyemi. Busan mong pagdala na king kamulob tula, pangabuklat king metong at ing titagan, talakad para king sablang mayap at matulid. Pusan mong pasinmetungan na kami, at tayran painturo keka. Itingan adwan mi, king kapamilitan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Pamamasang ibat, king libro ring dapat daring apostol.
Inyang miras ing aldo ng kapiestan ning Pentecoste, ding sablang talasal pantaya, makatipon laking metong alugal. Kabudabud, mika alingongo, meni batan king banua, abala mo biyong ning masigan aangin. Kitmuan ne ing bale, nung nula pa kalukluk. Kaybat, ding bala mo dakal adilang api, ikit dong mikakalat. At ing balang katao, mika atinya kareti, king tulid na. Mikatmuan langan king Espiritu Santo. Migmula lang migsalita, karing niyayaliwang amano. Agpang king pigkalog na karela, ning Espiritu. Ating udyo ka rin Jerusalem kanita. Debotos lang menibatan, karing niyayaliwang bansa ning yato. Inyang dindamda iting alingongo, mitipon-tipon lang ding dakalataw. Mengas danlangan, uling dindamdong migsalita ring apostol, king amano ng siswan, ning balang metong karela. King pangas dandat pangamulala, ngarang sinabi, elangan wari tao Galilea, deting taong magsalitang makanyan, makananong ngeni, itamungan, daramdaman talang magsarita, karing sarili tamong amanong siswan. Kaya katamu ating menibatan Parsia, Media at Elam. Atin mo naman menibatan Mesopotamia, Judea at Cappadocia. Ating menibatan karing Ponto at Asia, Phrygia at Pamphylia, Ehipto at karing distrito ning Libya, malapit Cyrene. Ding aliwa naman kay katamu, menibatan la Roma. Udyo ang pompanganong mga konberte king Judaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man, itamungan, daramdaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Sa salita raing makapagmulalang bagi, depatan na ning Diyos. Amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Gino, itubod me ingke kang espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yato. Kinu'y tubod pe, ingke kang Espiritu, at ibayu meing lupa ni metoyatu. Kinu'y tubod pe, ingke kang Espiritu, at ibayu Urian me ing Gino, o kaladwa ko, o Gino akak Diyos, ing degulan mo, emunano, o Gino dingke kang lelangan, ela mabilang-bilang, mitmuya ing yato, karingke kang lelangan. Kinu'y tubod me, ingke kang Espiritu, at ibayu meing lupanin metoyatu. Nung patluran me ing karelang pangisnawa, mga matela, magbalik laking alikabok ay ibatanda. Dapot kabuddinan mo lang pangisnawa, kumabsila at ingyato pagkaluban meng bayong biye. Kinu'y tubod me, ingke kang Espiritu, at ibayu meing lupanin metoyatu.
ligaya ning Ginoo manatili sa kapilanman, mipaligayan niya sa king sabla ng lelangan. Manano na sanang ingkana kung pamibule-bule, makyabe tula kaya, uling king Ginoo tutula ko. Kinu'y tubod pe, ingke kang Espiritu, at ibayo meing lupa ni metoyatu. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, kareng tao Korinto. Alang makasabing Jesus ginuya, subali mo nung patnubayan ng Espiritu Santo, ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapat ibatlagan king metong mong Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyo, dapat metong yamu ing ginung susuyuan. Atin miyayaliwang kagiwan, dapat in Diyos ya naman ing babiye kareti. Ing balang metong mirinan niyang katunayan king atsuya kayo ng Espiritu para king ikakayap ding sabla. Uling Kristo may ngari yang katawan ayatin dakaladaki. Makanyan man metong niyo mong katawan, bistaman dakalang miyayaliwang daki, makanyan mo naman itamungan, Hudyo at Griego, alipan o timawa, may binyag tamo king metong mong katawan, king kapaminataning metong mong Espiritu, at itamungan, minumtamo king metong mong Espiritu. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Puso
Ing Ginoo manatili kay kayong Kaya kaan timurin. pamamasaking may pabalita agpangkang San Juan. Gaya kaya ka, O Ginoo. Kanitang bengi naningaldo muring ita, itipon laring alagad. Pakabat laring pasbol king lugal, anong nula makatipon. Ulining takot dakaring Hudyo. Di natang Yesus at tinalakad ya busalda, ing kapayapan manatili kay kayong, nga nakarela. Pakasabi na niti, pipakit no karela, ring gamat na, at ing katalindikangan na. Saya laring alagad, panakit aking Ginoo, pasibayon ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kay kayong. Nung makananon na king tinubod, ingib pa, makanyanda kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pingisnawanan nila at sinabi na, tanggapan niya yung Espiritu Santo, nung patawaran niyo laring kasalanan ning nino man, may patawaran la. Ingeyo patawaran, may patawaran. Ing mayap ng balita ning kagatang kaligtasan. Purihan kaya ka, O Kristo. Good morning po sa ating lahat. Happy Fiesta po. Ngayon pong linggong ito, ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng Pentecostes. At Pentecost, ang ibig sabihin po ay 50th. Ibig sabihin po nito sa atin, ito po yung 50 days after the resurrection of Jesus from the dead. Yung muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At matapos umakyat ang Panginoong Hesus sa langit, at maluklok sa kanan ng Ama, ano po ang bilin ng Panginoong Hesus bago siya umakyat? Bababa ang Espiritu Santo. At ang sabi niya, hindi ko kayo iiwan na parang mga ulila. Kaya ang presensya ng Espiritu Santo, ang pagbaba ng Espiritu Santo, ay simbolo ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid, noong mga nakaraang linggo, kung maaalala po natin, sa mga readings, ipinapakilala ng Panginoong Hesus kung sino at ano ang banal na Espiritu Santo. Iminumulat niya ang mata ng mga kanyang disipulo at ng kanyang mga alagad tungkol kung sino at ano ang Espiritu Santo na kanilang tatanggapin. At hindi lamang ito para sa mga disipulo ng Panginoong Hesus o di kaya mga apostoles. Maging tayo mismo ay tumanggap ng banal na Espiritu Santo, lalong-lalo na nung tayo ay binyagan at noong tayo ay kumpilan. Kaya mga kapatid, nung ipinapakilala ng Panginoong Hesus ang Espiritu Santo, ang sabi niya, ang banal na Espiritu Santo ay gabay at tagapagpayo. Gabay at tagapagpayo. Ibig sabihin, ang banal na Espiritu Santo ay paraclete, tagapagtanggol natin, mga aliw, kaya patuloy na gumagabay sa atin sa katotohanan. At ang ikalawang pagpapakilala ng Panginoon Jesus tungkol sa banal na Espiritu Santo, na ang Espiritu Santo ay bilang liwanag. Liwanag sa madidilim nating dinaraanan, sa madilim nating buhay, kaliwanagan ng ating isip, kaliwanagan ng ating puso, upang maunawaan natin ang banal na turo at ang katotohanan. At sabi din ng Panginoong Hesus na ang Espiritu Santo ay parang apoy. No? Kaya noong bumaba ang banal na Espiritu Santo sa kanyang mga alagad, simbolo ito ng apoy. Fire.
purifying. Ngunit mga kapatid, sa panahon natin ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng banal na Espiritu Santo? Ano ba ang layunin, objective ng banal na Espiritu Santo? Paano ba tayo tinutulungan ng banal na Espiritu Santo? Paano ba natin nararamdaman ang banal na Espiritu Santo? Ang unang layunin ng Espiritu Santo, tandaan po natin, unang-una ay ang pagkakaisa. Unity. Yan ang unang layunin ng banal na Espiritu Santo, na tayo ay pag-isahin. Magkakaiba tayo, hindi man tayo lahat magkakapamilya, pero kapag tayo ay nasa loob ng simbahan, lahat tayo, iisa ang ating sinasamba, at ito ang Diyos. Kaya mga kapatid, kung ang isang bagay o isang relasyon ay hindi nagkakaisa, hindi ito dulot ng Espiritu Santo. Kaya yung tahanan na divided, watak-watak, kung minsan, hindi yun dulot ng Espiritu Santo. Dahil ang layunin ng Espiritu Santo, tayo ay magkaisa. Magkaisa saan? Magkaisang lumalaban sa kasamaan. Magkaisang lumalaban sa kasinungalingan. Magkaisa tayong lumalaban sa kasalanan. Kaya unang layunin ng Espiritu Santo, tayo ay magkaroon ng pagkakaisa. Unity sa bawat isa. At ikalawang layunin ng banal na Espiritu Santo, gabay sa katotohanan. Upang ituro sa atin, gabayan tayo sa katotohanan. Kaya siya ang nagtuturo sa atin kung ano ang tama, kung ano ang mabuti, at siya ang humahango sa atin mula sa kasalanan. Tandaan po natin mga kapatid, na ang banal na Espiritu Santo ay hindi magtuturo sa atin kung ano ang masama. Hindi niya tayo gagabayan upang tayo magkasala. Hindi tayo gagabayan ng banal na Espiritu Santo upang magkamali at piliin kung ano ang nakakasakit sa ibang tao. Kundi ang banal na Espiritu Santo magtuturo sa atin kung ano ang tama, mabuti, at nararapat para sa iba. Kaya mga kapatid, kung siya ang gabay sa atin, at kung ang ating buhay ay puno ng panghuhusga, puno ng pandaraya, mandurugas, hindi ito guided ng Holy Spirit. Kung tayo ay nanlalamang, kung tayo ay judgmental, hindi ito minsan guided ng Holy Spirit. Kaya minsan mga kapatid, napakahirap din na piliin ang tama kung ano ang mabuti. Minsan sa pamamagitan ng ating salita, tayo ay nakakasakit. Hindi lang sa salita, kung minsan, maging sa ating isip. Minsan inuhusgahan natin ng ibang tao. Kapag may makita lang tayong kakaiba kung minsan, ginajudge natin sa ating isip. Sinasabi natin, bakit naman ganyan ang suot niya? Para naman siyang suman. Kaya kung ganito ang ating nangyayari sa atin, parang minsan hindi tayo gabay o ginagabayan ng Espiritu Santo. O baka minsan pinapalayas natin sa ating sarili ang Espiritu Santo. Ikatlo, pagpapabunga. Fruits of the Spirit. Kaya mga kapatid, sa gitna man ng kaguluhan ng mundo, sa ingay ng ating lipunan, at sa bigat ng suliraning dala ng ating pang-araw-araw na buhay, madaling mawala ang ating kapanatagan. Minsan din nagkakaroon tayo ng anxiety, di ba?
Yung problema para bukas, pinoproblema na natin ngayon, no? Para matapos na agad, no? Parang advance tayo. Kaya minsan, yung present time, kung nasaan tayo, nakakaligtaan natin. Kaya imbes na ma-enjoy natin itong araw na ito, mas concerned tayo sa kinabukasan. Hinihiram agad natin yung poproblemahin natin para bukas sa ngayon. Kaya nawawala ang kaligayahan at kapanatagan ng ating isip at ng ating puso. Kaya madalas na apektuhan ang ating isipan, damdamin, at lalong-lalo na ang ating spiritual na buhay. Kaya minsan magtatanong tayo, may Diyos pa kaya? May Diyos pa ba? Ngunit sa paalala ng ating Ebanghelyo, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu Santo. Muling binubuksan ng Diyos ang ating puso sa Kanyang biyaya at pag-ibig. Tanggapin natin ang banal na Espiritu Santo. Huwag nating itaboy ang banal na Espiritu Santo. Kapag parang sinabi sa atin na tayo ay magdasal, magdasal tayo. Kapag parang sinasabi sa atin na tayo ay magkumpisal, mangumpisal tayo. And that is the work of the Holy Spirit. You are guided by the Holy Spirit to do good and to choose what is right. Kaya wag nating itaboy ang banal na Espiritu Santo. Sabi ng Panginoong Hesus, tanggapin nyo ang banal na Espiritu Santo. Kaya wag po nating itataboy. Dahil ang banal na Espiritu Santo ang siyang magpapasibol, magpapabunga ng mabubuting bunga sa ating pagkatao. At ano ba yung bunga ng dapat nating pagkatao? Unang-una, pag-ibig, kabutihan, kapayapaan. Ngunit tandaan natin mga kapatid, ang kapayapaan na ibibigay ng Panginoong Diyos ay hindi panandalian lamang. At yung kapayapaan na ibinibigay ay hindi lamang kawalan ng problema, kundi isang kapayapaang nagmumula mismo sa Diyos. Kapayapaang nagbibigay lakas sa pusong sugatan, pag-asa sa isipang nalilito, at katahimikan sa kaluluwang pagod na. Minsan physically, we are okay. Pero emotionally, psychologically, spiritually, we are all tired. Pagod tayo. Kaya kung minsan para tayo naglalakad na zombie, no? Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Hindi natin alam kung saan tayo patungo. Kaya mga kapatid, sa bawat unos ng buhay, bawat problema, huwag nating hayaang manaig ang gulo at pangamba sa ating puso. Sa halip, buksan natin ang ating sarili sa presensya ng banal na Espiritu Santo. Sapagkat kapag ang Diyos ang nananahan sa ating puso, kahit gaano man kalakas ang ingay ng mundo, mananatiling payapa ang ating kalooban. Kapag ang Espiritu Santo ang namunga sa ating buhay, ang kapayapaan ng Diyos ay mananatili sa ating puso. Isang kapayapaang hindi kayang agawin ng anumang problema, takot o gulo ng mundong ito. At tandaan po natin ang sinabi ng Panginoong Hesus. Kalimutan niyo na po lahat ng sinabi ko. Ngunit ang sinabi ng Panginoong Hesus, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu Santo. Amen. Talakad tapo. Sasalpantaya ko. Linalangking banwa ang ponyato, at kang Jesucristong anak ng bugtong nga ginutam. Pengagliging upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang nuan na Mariang Birhen,
Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut. Tinipaya karing mete, king katlongaldos sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa makalukulok wananing Diyos igpang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabye ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miring mete, at king biyalanangga. Amen. Manalangin tamo king Dios, ing itugtog na kakatamo, at king mabilog ayato. Ing kayang espiritu, ing tatagan at pisan metong katamong sumabi, bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. San mong ibayong ming lupa ning yato. Kareng pisamban ang makalaganap, mabilugayato. Kareng komunidad ayating libong lupa. Kareng kristyanong makakalat king maliwakan na yato. Itugtugmeng kekang espiritu. Bustan mong ibayong ming lupa ning yato. King Papa at kareng pamuntok da ring pisamban. Kareng obispo at pastul. Kareng hanggang makayagom king kasuyuan ning pamanyuyo. Itugtugme ing kekang espiritu. Bustan ming ibayo ne ing lupa ning yato. Kareng kristyanong mipasakitan, paulining karelang kasalpantayanan. Kareng magduda, urong sulungalub. Kareng hanggang magdulap kin Diyos. Itugtugme ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Kareng manalipit, kareng kapatadda. Kareng atsyuking upaya. Kareng mayayalipan at kareng malaya, itugtugme ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Kareng milalaganap king ebanghelyo, karen king kekatang katungkulan yaing mamatawad kasalanan, karen makagapos kareng tanikala ding sarili dang kakulangan, itugtugme ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Kareng makatipon keti king lagyo mo, kareng meko na kareng ke kaming komunidad, kareng bayong bininyagan, kareng aldoreti, itugtugme ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Ngeni po adwan tamoy sarilitang kapagnasan. Iti adwan mi king kapamilitan ng Kristong Ginomi. Amen. Tinggang
Manalain kayo kapatad, banin kay katamong daon, matanggapi arapan ng Diyos ipang mayupayang tuto. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawan karinggamat mo. Kingi kapurian po ni kaligaya ning lagyuna, kingi kasaplala tamot ning mabilog ng banal na kapulungan. Uy paming, miglalang, tayra ni kisanang sablang katutuan, ing pingako mong espiritu, panibulalag na kay kami, ing kabilugan ng kabaldugan, iting sakripisyo, ipagkalob mo iti, kapamitan ng Kristong ginumi, ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kang yat timurin, nayo ring puso yo. daking Ginoo. Pasalamatan daya ing Ginoo, Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Lipin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan ka rin uwi pa, Diyos kingalangang at lubos may paya. Kingal do iti, tinubod may Espiritu Santo, karing pinili mong maging kay kang anak, kapamilitaning pamakirake, raking biye, nimbugtong mong anak, inyang dela may king kayang kaganapan, ing misteryo ning kay kaming kaligtasan. Kingal do iti, pagmasusyan may, ing dakila ng mula ning kay kang banal na iglesia. Inyang Espiritu Santo, pepabalo, naking karing sablang balayan, ing bukod mong to ni Diyos, at lilangan ning iba't karing dakal, tang salita ring tao, ing metong asiwala, banmipasya king metong kasalpantayanan, ing tulan ning pamanyubling mebye, babayo ning meto yato, kabang kabereng sablang kuring anghel karin banwa, daralit may ing kang ligaya, layon makyabi king alang tuknang, dang pamamye kapurian keka, at ngaming kakanta. Tulikapin banaloy pa, ikaing panibatan ng sablang kabanalan. Uli nera pagpalampume, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, panpara kay kami malaling katawan, at daya ni ginuming Kristo. Bayi ami daw kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapi at pepasalamat si keka, piraso na ba niya karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kungan at kanan niya. Itayin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanin mo naman kay ba't ning apunan, kinuwaning kalis, pasibaying pepasalamat kay ka, at binye ni kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kungan minum ko kaneti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alangang tipan, ami bubo para kay kayo, parang sablang tao, penketa mapatawaran ling kasalanan, taptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ini nga nagaganakan miyoy pa, ing kamatayin at pamanyubli ng mibiyen ng anak mo. Darahoy may kagat ng tinapining biyet ng kalis ng kaligtasan. Layuming pasalamatan kay kayong pepelyaran mo kaming matapang talakarapan mo, banso mo keka. Mapakong baba mo yung pagkamuamo, kay ngay kami nga sanang misulusulok yung katawan na tayong Kristo, tipunan na kami ng metong ng Espiritu Santo. Kanakan mayoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kang meto yato. Panmiganap king lugod kami ng Leo, akay kaming Papa, at Florentino, akay kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mo naman ng kapatad ming Pepay na matam na yung subling mi, at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sa naking maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye lang hangga, pan kayabi ng Maria, ing berhen induning Diyos, kaya ba ring apostol at sablang santo, at tinapat king malmong kaburian king kagabaning panahon, parin nakatpaligayan, kapamilitan ng Heso Kristong kay kang anak. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Ngayon manalangin tamong mit mong kabanrig at lugod, kingi pa, karingamanong tiro na kakatamo ning Ginoo. O ginuming Yeso Kristo, sabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiyay ko kay kayo, imo sa babaligdan ng kay kaming kasalanan,
no nilawan mo kasalpantayanan ni kekeng iglesia, at pamayapan mi ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganggam. Ing Ginoo manatili, ing kapayapan ni Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kante mo rin. Ipakita ngayon yung kamay itong tamo king kapayapan. Peace be with you. Nyo yung kordero ng Diyos, yung milalakok yung salanan ng yato. Papala ring miyaw, singa puna ng kordero. Huwag matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas may nga mano mo. Kumayap na ako. Pengi mumunang aldoning parminggu paspu pagkakabatla uling tatakutla tinta ya Jesus busalda tinalakadya Shalom, shalom, Pepakin rela bakas ning sugat na ngana Jesus karela ngana Ginoo karela Jesus karela kanang Ginoo karela Shalom
Siklod tapo. Panalangin ning bansa, para king kalinawan isip pa magbalik lub at pa magbayo. Malugod daig pa, Diyos ning katutuan na tostisya. Tinubod me ing bugtong mga anak Iyeso Kristo. Aking kapamilataning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye, pepahayag na ing kekang pakalulu. At sinot na kami keka at kingyato. Lalapit kami keka magdulap pangaulo, katuliran at pamagbayo king kaming labwad. Ing bansami makatalakadya king metong nga masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan. Mayayantala ing ostisya, ating pamisagsagan, painane ning pusot kaladwa, ning kaming lipunan. Ipanalangin mila retang mipagkatiwalan mamuntukan. Awsan mo lang migbalik king banala obligasyon, ning karelang pamanungkulan, sumuyo lasanang mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabyasnan magobra, kambening masusing pamanintindi sikanan ban makapagpursigi king dangalan. At kapakumbaban ban namaninton pamanablas, nune katuliran. Ali pansariling ambisyon, nune ing kakayap ding sabla. Patawaran mo kami, king pamipikit mi karing matami, king nano mangusto at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugar na ning kapakibatan karing dapat mi. At king pepaboren mi ing pangawala ning kapanayan, at pamisan metong, painaning kaya kaming kapanayan, para karing kaya kaming memalen. Akuan ming dakalabeses menayimik kami. Arapan ning estong kararampatan. Uling pinili miing mayan at talang kasakit-sakit kaya kami kesa aking konsensya mi. Ing takot kesa aking katapangan. Ing kayalan malasakit kesa aking responsibilidad. O banal na Espiritu, ibayo mula ring puso mi at aslagan mula ring kaisipan mi. Dala mo kami, iba't king kayalan pakyalam, papunta king pamagmalasakit, iba't king katahimikan, papunta king mitmong tatapatan a dapat, iba't king pamigsagsagan, papunta king pamisan metong, at iba't king kasiranlob, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad magluwalo para king katutuan, mitmong kalinawan, pagpursigyan ning ostisya, kambening pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundo. Ipaslagme ing kekang sala king kaming bansa. Pakayapan mo ing mga sira, uluan mo ing mga sugat, at italakad me ing meto nga balayan, ay maglibe king katutuan, para mo king kasnawan, at masuko king kayapan pauli ning takot. Manano na sana iti maging banal ng panwanan ning pamagbalik-lob, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king katamong bansa. Ban kanito maging tunay kaming bansang mabibye, king kasalpantayanan, kapanayan at lugod, lalam ning pamaningat mo ang tingig pami. Iti adwan mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, at mabibiyemam po magari kambemo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga, Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, panalangin. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel, ditakpong kapabalwan, anting kapag masusyan tamo king bulan ng Indong Maria ngening Flores de Mayo, imbes na sampagala ring idawon tamo king Virhen, ingidawon tamo malyaring sabon pamipi, sabon pandilo at aliwang gamit kalinisan kalupan ng toothbrush. Deti idaki tala king kaparokya tamong magkasakit, malyari talang ibiedeti king opisina ning parokya, king arapan ning Virhen ning Fatima kete king arap ning sanktuaryo. Dakal pong salamat.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, manano sanang ing pamangan at inggap may kaneting Eucharistia. Saupa ni ngalanganga ming pangayat pus, pawanatilian mo karing puso mi, ing sikanan ning kekang Espiritu, at kambelan mo ring kalam ay pagkalob mo king kekang iglesia. Itedwan mi, king lagyo ng Yesus sa ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, Kaya kaante mo rin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayipayang tutuing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Uminaw king kapayapaan ng Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Regina Celi, laetare, alleluia. Quia timeris tu di portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia.